Xa inhliziyo yomfazi igcwele amanxeba angabonakali emehlweni, ngamanye amaxesha into ayifunayo ayisosisombululo esikhulu. Koko yindawo ekhuselekileyo apha nokuthetha khona aphulaphulwe aze aphole. Molweni mawethu. Whittlesea amanini behlanganisene kwitheko lokucebisana nelokuxhasana elijolise ekwakheni indawo ekhuselekileyo yokuthetha ngeentlungu, imicelimngeni nobomi babasetyhini. Lo msitho ububizwa ngokuba yi-My Mother Bled on Me Women's Counselling kwaye ububanjelwe eMultipurpose Hall eWhittlesea ngomhla wama-22 ku-Agasti. Lo msitho ubusingathwe nguNobisa Bhotomani owaziwa ngokuba ngumvelo ngenjongo yokudibanisa abasetyhini kwindawo enothando, imfihlo, ukungagwetywa kunye nenkxaso. Abasetyhini bebezimase lo msitho bafumene ithuba lokuthabatha inxaxheba kwiincoko ezinyanisekileyo malunga nezinto abajongana nazo ebomini ngelixa kugxininisa ukubaluleka kokuphilisana nokuxhasana phakathi kwabasetyhini. Phakathi kwezinto ebeziyinxalenye yale nkqubo ibiziincoko ezinyanisekileyo, umthandazo, ukuphiliswa kunye nokwakha ubudlelwane bobudade. Lo msitho ukwabeke phambili umyalezo wokuba akukho mfazi kufuneka azive eyedwa xa ejongene neentlungu okanye imicelimngeni yobomi. Ngokusebenzisa incoko, umthandazo nenkxaso, abasetyhini bakhuthazwe ukuba babelane ngamava abo kwindawo apho imfihlo, uthando nokungagwetywa bekuphambili. Umxholo walo msitho ubuhambelana nemibala emhlophe nepinki, nto leyo ebiphinda ibonisa umyalezo wothando, ithemba, inkxaso kunye nokuphiliswa. Le nzwakazi yakwaBhotomani idade enzulwini ngalo msitho. I-event le besinayo namhlanje kuye kwahlala ke emoyeni wami into okokubana mandibacele oomama khe sihlale phantsi sikhe siyiqwalaselise indaba yokukhulisa abantwana, ngoba abantwana badinga uthandwa, badinga ugayidwa, badinga ukulidishwa with example. And si-introduce noKrestu ke kuyo yonke into eyenzekayo, ngoba akho nto esinokwazi uyenza ngaphandle kwakhe. He is the one who is able to heal, he is the one who is able to guide. So ibiyiloo nto leyo ke namhlanje sihlangene sinelo nkonzo injalo yomama ukuze sikwazi uba sithandazisane ngento yonke, sikwazi ubonisana. My mother bled on me, it means into yobana ndifuna uyichaza into yobana siyableeda internally, siyableeda externally. There are so many things ezingalidishela to bleeding internally. That means one of them is unanswered questions, i-rejection, ukungabi nanto, yonke loo nto leyo, it is internal. But I noticed into yobana abantu but they put on makeup, umntu act as if uright kodwa ngaphakathi abelimele. But ke ngoku i-problem is that xa elimele uzawulimaza abanye abantu. A healed woman heal other people, but a injured one and bleeding one bleed on other people and injure other people. So ibe yiloo nto injalo. I had a challenge with my mom. In fact, it's not a challenge. Sendiyithatha njenge-blessing ngoku. Mama was injured internally but thina singamboni. In a way ke wayenza yandayifeel I had to pay the pain mna ngokuba angandiphathi kakuhle njengomntana. But ke ndifuna ivele into yobana I'm not about judging her, I'm not about exposing her, but ndifuna ukunikeza that to other women into yobana khawukhe uzijonge into ubume ndawoni na. Are you not bleeding? Awubleedele abantwaneni na? Are you, what is happening? And get indlela yoba uhilisheke. Injalo bhuti. Amanini bekhona kulo msitho anikwe ithuba lokufunda omnye komnye, bakhe ubudlelwane obuqinileyo kwaye bakhunjuzwe ukuba ukuthetha ngeentlungu kungaba sisiqalo sohambo lokuphiliswa. Isithethe esimenyiweyo sithethe senjenje. Into efikileyo engqondweni yam kukuhlukumezeka kwabantwana, apho abazali bahlukumeza abantwana babo. Abanye babahlukumeza intentionally, abanye babahlukumeza bengaqondi uba bayabahlukumeza kungenxa yezinto abadlule kuzo empilweni. Mhlawumbi umama wahlukumezeka okanye mhlawumbi umama impilo zange ihambe ngendlela wayefuna uba mayihambe ngayo, then ending up ekhuphela
emntwaneni yonke lo engaleyo edisplacea. Nanso into efikileyo kum ukuthi thina singomama sidlule ezintweni ezininzi ezinkulu, but ke ngokunana sizikhuphele ebantwini abarongo zonke ezo zinto ezo, because asilinyazwanga ngabantwana, silinyazwe ngabantu abasilimazileyo, but at the same time sikhuphela kwabantwana aba-vulnerable abangakwazi ukuzithethelela, abangakwazi ukuzilwela. Ending up sinale community, sinale youth sinayo yonakele kangaka, ine-enga kangaka. I-enga bayifumene kuthi ezindlini indlela esiyiyo, and ke ngonana xa sebe-retaliata benjena abantwana bephumela ngaphandle, asiyazi siya-complaina and we are blaming abanye abantu ngenxa yezenzo zabantwana bethu, singaqala saziqonda thina ukuthi where did I go wrong, and usikhe uncedo ukwenzela buzohilisha kuwe ngaphakathi, abantwana bakho bazokhulela kwi-environment e-healthy, e-warm, enothando. Lo msitho ushiya umyalezo ocacileyo wokuba ukuphiliswa kuqala xa umuntu efumana isibindi sokuthetha aze afumane omnye umuntu okulungeleyo ukumamela. Amanxeba enhliziyo asenokungabonakali, kodwa xa amanini edibene ebambene ngezandla, intlungu iba lithuba lokwakha ithemba. Masirhweleni umgca ke kwezeli nqaku, ze sidibane kwezilandelayo kwixa elizayo. Kukwanelwa kwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV, kwiholo lemisebenzi eyahlukeneyo eWhittlesea. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.